Saluton mondo, jen Zibi el Pollando. Kiel vi vidas, mi vivas, mi fartas bone, kaj kiel vi vidas, mi faras mian novan filmeton. Hodiaŭ mi volas diri por vi aŭ paroli kun vi pri la temo de mia lasta filmeto. Filmeto titolita Fiasko de mia kanalo. Kompreneble mia kanalo, mi pensas, ne fiaskas, aŭ ne fiaskis. Tio estis iomete ŝerca filmeto. Tio estis almenaŭ iu provoko. Mi faris tiun filmeton ŝerce kaj iomete karikature eĉ, ĉar mi karikaturigis la problemon pri tiu mia unua malŝato, kiun mi ricevis. Sed verdire tio ne estas vera problemo al mi, kion vi bone komprenis. Mi esperis tion, ke mi havas inteligentan spektantaron, kaj tiel estas, mi havas inteligentan spektantaron, do vi bonege kaptis mian ŝercon, mian karikaturadon en mia filmeto. Sed ne tio gravas. Gravas tio, kio okazis. Kiel mi diris, mi volis atingi pli grandan reagon por mia filmo. Kaj tio sukcesis. Vi pli multe klakis. Mi ŝatas. Nur unu homo konstante malŝatas mian filmeton, ne gravas. Kaj vi pli multe komentis tiun ĉi filmeton. Kial tio estas tiel grava? Ne nur por mi mem, kompreneble mi ŝatas, kiam vi reagas pri tion, kion mi faras, sed tio estas grava de alia vidpunkto. Tio estas grava aŭ eĉ pli grava de vidpunkto de YouTubado. Ĉar YouTubo havas ian, kiel oni povas diri, algoritmon, kiu kalkulas iumaniere kiuj filmoj estas pli gravaj ol aliaj. Kaj mi legis pri tio en la reto multe lasttempe. Mi rimarkis, ke multaj homoj diras, ke gravaj estas tiuj filmoj, kiuj havas multe da reagoj. Tiuj ĉi pli gravaj filmoj YouTubo proponas al aliaj homoj. Kaj tio povas fari niaj filmetojn pli popularaj, kaj tio eble estas okazaĵo, ke neesperantistoj hazarde per propono de la YouTubo trovos esperantajn filmetojn, kaj eble ili unua foje trovos Esperanton eĉ. Tion mi ne scias. Do tio estas grava afero. Mi volis ankaŭ fari iun diskuton pri tiu temo. Do mi esperas, ke hodiaŭ ankaŭ vi reagos, vi skribos komentojn de mia filmeto, komentojn pri temo graveco de ŝatoj, malŝatoj, komentoj kaj tiel plu. Graveco de reago por niaj esperantaj filmoj. Nun mi ankaŭ volas simple danki al vi ĉiuj por via reago. Kiel mi diris, vi bone kaptis mian ŝercon, sed ankaŭ estis personoj, kiuj volis ankaŭ konsoli min, ke tio ne estas granda afero, ne zorgu pri tio. Estas multaj homoj, kiuj donis al mi precizajn konsilojn, kion eĉ mi devas fari por pligrandigi kvanto de miaj spektantoj. Ĉiuj viaj komentoj estas gravaj por mi.
de ĉiuj viaj komentoj mi prenis ion gravan. Tio mi pensas estas lasta penso por hodiaŭ. Mi estas scivolema viaj opinioj pri tiu temo, kiun mi tuŝis hodiaŭ, kaj al la fino de mia filmeto mi volas diri al vi, sed vi eble bone scias tiun novaĵon, ke ni havas tute novan kanalon. Tio estas kanalo nomata Verda kanalo, kaj tie vi povas trovi unuan filmeton de Patricia el Brazilo. Vi eble memoras, aŭ eble ne, antaŭ kelkaj filmetoj mi sendis al Patricia brakumojn kaj mi salutis ŝin, ŝi petis min pri tio. Do mi tion faris, sed mi proponis al ŝi iu interŝanĝo. Mi diris: bone, Patricia, mi salutos vin, sed vi devas fari viajn filmetojn. Ŝi fakte diris al mi antaŭe, ke ŝi planis, sed ŝi ne kuraciĝis fari tion. Do ni havis iun, mi ne scias kiel diri, kontrakton eble. Mi sendos salutojn al ŝi kaj ŝi komencos fari ŝian propran kanalon. Kaj tio komencis, tio ekestis. Patricia faris unuan filmeton, mi tre ĝojas, kaj mi esperas ankaŭ, ke pli multe da homoj kuraciĝos nun, kaj ankaŭ faros filmetojn, kaj ekestos novaj kanaloj, multe da novaj kanaloj. Faru tion. Do mi rekomendas al vi ankaŭ spekti filmetojn de Patricia, kaj kiel kutime mi ankaŭ rekomendas al vi aliajn YouTube'ajn kanalojn en la lingvo Esperanto. Je mia kanalo estas multe da rekomendoj, laku ĝin kaj spektu aliaj esperantaj filmetoj. Tio estas ege grava por homoj kiuj faras tiuj filmoj, ĉar ili scias, tiumaniere ili scias, ke ilia laboro estas inda. Do, tio estas ĉio por hodiaŭ. Ĝis al la venonta filmo. Saluton!